Massakkut Eqqartussavara 1999-imi toernerput qaammatit tallimat ataannartumik angalalluta. Taamani Kalaallit Nunaat angalavarput oqarluaannarluni tammappai kaajallapajaarlugu. Taava Islandimiilluta Danmarkimiilluta. Taanna aaqqissuunneqarnera ataqatigiissaarneqarneralu assut initullunilu pisariusimavoq qasunartorujussuuvoq aamma taamatut suliaqarluni. Taavalu una taanna aaqqissuunnera tikinnginnerani lokalitut eqqarsartariaaseq. Taavalu mainstreamimut pinissaq taamanikkut anguniarnikuugatsigu una pingaartutut isigivara nammineq uanga misiginikuusara malillugu soorlu taamanikkut lokaliinnarmi nipilersortartuugatta taava saqqummersitsigatta aatsaat appakaalluta soorunalimi. Taavalu lokalitut eqqarsartariaatsiminngaanniit mainstreamimut nuna iluani nuna pillugu eqqarsartaaseq tulluussarnissaa taanna assut aamma ilinniarfigisimavara inuuninni. Una managerip misilittagaa aallaavigalugit. Ilaanni imaassinnaasarami soorlu bandit saqqummersitsilertunut pingaartutut isigivara soorlu maluginiarluaqqissaarnissaa ilaatigut lokalitut eqqarsartariaaseq imaassinnaasarami, soorlu koncertinik angisuunik koncertertassagaanni saqquminiaraannilu piviusorsiunngitsorujussuarnik eqqarsartoqarsinnaagami taavalu soorlu assersuutigalugu ila nipilersorniarutta katersortarfimmik imaluunniit katersortarfitoqqamik Uummannaq eqqarsaatigalugu taava taamaaliorsinnaanngilagut soorlu nipilersussagutta Katuakkut imaluunniit koncertinik angisuunik eqqarsartariaaseq tassani paasinnittaaserlu allanngortilluinnaqqissaartussaavoq. Taavalu managerimut upperinninnissaq, tatiginninnissaq. Taavalu imminut tatigilluinnarnissaq tassani pingaartupilussuuvoq, ilaanni isumaqatiginngikkaluarlugu siunnersuutai. Akueralugit misilinnissaat taavalu timersortareeraanni qanoq isumaqarnersoq paasinninnissaq tassani pingaartupilussuuvoq, taavalu alloriarnissaq lokaliinnarmiit nuna tamakkerlugu eqqarsaatigalugu eqqarsartaatsit tulluussarnissaa. Taava tassani angalanissami taakku tamakku piareersangaatsiarnikuupput, siullermik ajornartorsiut annerpaaq uaniikkami, tikitassarput siulleq qanoq ilillugu aningaasissaqartissaneripput. Tassa imaalinikuuvugut tikisitsisut akilissagaat tikinnerput, taava nerisaqarnivut, ineqarnivut, angalanerput allallu sorpassuit tamaasa tikinnerinnaat iluaniissasoq, kisianni aallarnialerutta ipaqassuaatigut taava tikisitsisut tullia aamma taamatorpiaq ingerlassasoq. Taanna tikisitsisut siulliit assinganik tikisitsinerinnaq taava taakku imarisaat taajukkakka iluaniissapput. Taava suarsuppassuit iluaniissapput atsiortitsaarnerit assiliteqateqarusukkunik tamakku piffissaqarfigalugit taavalu fansinut pissuserissaartuunissaq. Tassami taakkoqanngippat band nuannarineqarnera killilerujussuussaagami. Taanna eqqarsartaatsimut pingaartupilussuuvoq, pingaartutut isiginissaa taavalu paasinissaa qanoq isumaqartoq, tassami taakkua karakteriliisuusaramik saqqummersitap qanoq iluatsitsiginerani succeseqarnermut allanullu. Taavalu aaqqissuussut soorlu eqqarsaatigalugu honorarinut tunngasut aningaasarsiat akissarsiat bandip. Manageri taakku isumagisarpai, taava piumasaqaatigisarpai uagut toqqaannartumik taakkununnga attaveqaateqannginnissaq pissutigalugu akikinaariniarsarilersinnaagamik akikinnerpaaq ujartorniarsaralugu taavalu managerip suliai akornusersorneqannginnissaa akulersuuffiginagit. Taavalu 99 eqqarsaatigalugu siullermik allamik bassertoqarnikuuvugut. Taavalu peqqutilimmik ilaanngitsoornikuuvoq. Taavalu nutaamik sapaatip akunnera ingerlanerinnaani nutaamik ujaasariaqarluta Kunooralaaq Knud Mathiassen taava erinarsortua bassertussatut akuersimavoq ilaarusulluni. Taavalu aamma ineriartorneq allatut tassani ingerlasimavoq soorlu taamani guitarriffit nutaat soorlu makkua. Iluersiooq tassunga tamakkununnga pulanerit taava soorlu makkua. Soorlu tamakku pulaffigaagut soorlu makku. Soorlu tamakkununnga tunngasut makkua. Soorlu Quperlukkut koncertimut atortanngikkaluarpagut tamakku. Tamakkununnga tunngasunik aamma genrerput allatut immersulernikuuarput. Piffissap 1999-imi angalanitta nalaani tamakku tricks nutaat takkussuupput. Taavalu 99-imi angalareeratta imatut aamma inuttat allanngoqqippoq Viilarsi ilaajunnaarmat taavalu angerlarsimaffimmi immiussisarfeqarniakujunneri allatigullu ineriartorfigilerpagut 2002-minngaanniit. Taava Danmarkimi nuukkama aamma immiussisarfiit angerlarsimaffimmi aamma ineriartortilersimavagut taavalu imminut naliniaqqinnissaq angalarujussuarnerup kingorna. Tassami inooriaaseq aamma taamatut inooriaaseqarluni angalaannaavittorsuulluni pikkunartorujussuugami arlaatigullu qamuuna katataqarneq arlaatigullu iluaqusigigaluartoq. Tassa 2002-miit 7 tungaanut 10 nalaanut allatut aamma ineriartorneq angerlarsimaffimmi studia eqqarsaatigalugu. Tassa sammingaatsiarnikuuarput taanna. Taava 99 una eqqarsaatigalugu inuunitsinni initoorujussuugami. Taava taamatut angalaqqinngitsunnissarput kissaatiginikuuara nukippassuarnik tigussarmat aammalu inuup tarneranut soorunami sunniutilerujussuugami. Eqqarsartaatima allanngortitsisarpoq taamani nipilersortartutut angalaannavittorsuulluni inuuneqarusaarneq. Massakkut soorunami pissutsit allaapput angerlarsimaffimmi studiaqarneq taavalu angalanerit suli ingerlapput. Qujanartumik massakkut pissutsit allaarnerupput taamanimut sanilliullugit. Tullissaani taakku tikikkumaarpakka oqaluttuaralugillu.